Nelayan hilang dalam laka laut yang melibatkan 2 kapal di perairan Banyutowo, Kecamatan Dukuh Seti, Kabupaten Pati, akhirnya ditemukan pada Jumat 28 Maret 2025. Nahasnya, korban ditemukan dalam keadaan tak bernyawa oleh relawan gabungan yang terdiri dari Satpol Airut Polresta Pati, relawan SAR Tunggul Wulung, serta nelayan setempat. Ketua SAR relawan Tunggul Wulung Ali Masudi mengatakan, setelah dilakukan pencarian selama 2 hari berturut, jasad korban berhasil ditemukan dan rampung dievakuasi. Pukul 8 pagi, tim SAR gabungan menemukan korban di seputaran LKK. Dan sampai pada pukul 9:15, korban berhasil dievakuasi tim SAR gabungan dalam kondisi meninggal dunia. Setelah dilakukan proses yang diperlukan, korban selanjutnya diserahkan kepada pihak keluarga.